Já, ég hringdi á Domingos og sagði, já, hérna ekki mega vika hjá okkur, jú, og pantaði pítsu hjá þeim. Mm-hmm. Og jú, það var 80 mínútna bið, eða eitthvað svo leis. Já. Og ég mátti fara og sækja pítsun eitthvað staðar. Mm-hmm. Allt í lagi með það, ég segi bara, já, gott mál. Svo beð ég þarna einhverja 70 mínútur og það og komin þarna akkurat 80 mínútum. Ah, á 80. mínútu? 80. mínútu. Ok. Og í afgreiðslunni og þá var það voru tveir Bretar á undan mér. Þetta var svona eitt af þessum momentum sem að gæti verið úr bíómynd. Já. Breskri bíómynd. Breskri bíómynd. Já. Hérna, eitthvað, it's all about life, eða eitthvað svona. Já. Minns ég héti það eitthvað svo leis. Já. En það voru tveir Bretar. Lucky Break já, já, Lucky God, Break gott nafn á breskri bíómynd og þar stúlka unglingstúlka afgreða þá og annar eitthvað spurja svona með matseðlinn og spurja eitthvað pítsurnar og svo ákveður hann að panta sér eitthvað pítsu örgla eitthvað, Dominos Classic eða eitthvað og þá segir stelpan Yes, but you have to wait for 80 minutes for the pizza. Hmm. Oh, wow. That's a long time, sagði Bretinn. Yes, I know. It's a mega week now, eitthvað svona. Mm-hmm. Well, 80 minutes, og leit svona vinsinn. Well, og leit svo aftur á stelpan og sagði, well, then I might as well go to Italy to get a pizza. Og hló, og þeir hlóu báðir, og hún hló líka. Svo sagði hún, she's in here. Sorry, what? Sagði Bretinn, she's in here, svo kallaði hann svona inn, Ingibjörg. Og Bretinn svona horfði hissa, þeir horfði svona hissa hvora á annan og svo hanna. Svo kom einhver stelpa innan úr eldhúsinu með svuntu og hérna var svona hissa hvað, svona einhvern veginn á sipinn. Og hinn stelpan benti á Bretana, þá sagði annar Bretinn, no, this is a misunderstanding, I was only joking, sagði hann. Og þegar hann sagði joking, þá hló Ingibjörg. No, ó, hló og fór aftur inn í eldhús. Já. Þetta var yndislegt. Ég fattaði þetta ekki, sko, þegar þetta gerðist. En ég svo hló ég að þessu alla leiðina heim. Já, hló ég, ég kerði í bílnum mínum með ilmandi angan af pizzu í bílnum. Já, hlæjandi. Og minningar Ingibjörg. Já. Og Ítalíu. No, I might as well go to Italy to get a pizza. Yeah, she's in here. Sorry, what? Ingibjörg Eru rosalega Og ég veit ekki ennþá í hverju miskilningurinn lá Nei, og allir ég, Það ekki fyrir en Ingibjörg hlustar kannski á þetta sem að hún fattar af hverju var verið að hlæja Þetta var miskilningur En það kannski var líka bara svo mikið að gera hjá Ingibjörg og hún bara hafði ekki tíma fyrir svona fíblagang Já, en hún skemmti sér vel samt. Já Það var gaman, hún hlóaði þetta saman Já, þetta er nú skemmtileg upp að koma svona, já. Sem hún getur sagt frá einhver tíma Þetta er eitthvað til að segja barnabönnunum frá Já, já Heyrðu